kita pulang. Ini, Dek, brosurnya, Dek. Dari Ini brosur apa, Mas? Ya. Dari BLK. Anu. Dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah uleq ku, Amaq. Ah, lulus kamu ke? Alhamdulillah, lulus. Ah, oke. Wah lulus SD. Ndeq narep pegaweanne. SMP wah. Ndeq narep pegaweanne. SMA-an ke ndeq narep pegaweanne, ngumbe anggota wah embas bangket ku isiq ku biaya lemen ino. Eh, ya Allah. Side ngeremon doang ke Amaq. Padahal aku laeq suruqku, side ke mbak sekolahang aku, side ndeq de mele. Side pilih kasih leq anak de, makaq-makaq ye beciq ye doang. Ndeq nengeno kan ye kumu ndeq mele ngelulusang kumu, laeq. Ke. Ayo suruqku kumu. Beda de inaqku ke, side si beda inaqku ke. Dengan jaq mun tebesemeton, kedeket telini nano. Takor si tenu, gitaq no bebek no. Kedeket telini no, amaq no. Akor seleng gerong. Badaq komu, komu jaq naik bis tetapi seleng tau lateang lonto. Amaq, ya Allah. Mele ku kursus leq BLK. Apa aran BLK? No, udah gitu no. No, no, tipaq no, wah, si due ini ke. Piran kenon ini, telalu ini. Piran mele Maq jemaq ke langsung telalu, mele ku langsung berdaftar ini, Maq. Bengkak ke piran apa mele? Laguq biaya hidupne, Maq, selama ne tono, beras sugulang de, selapuqne sugulang. Mbak gule itek ke? Ndeq ule, gratis ini no, asrama ditanggung makanan no, konsumsi no. Ndeq tulang, ana no. No, asuransi, terus, au gratis itu seragam bayangne itu, mau itu sertifikat pas tejere, ngono. No. Demen itu. Ya, makanya mun berhasil kan, pokok selapuqne, Maq. Ke. Au ke, jemaq panrang. Mele tuku daripada kan derek si Amaq biaya aku kuliah ya, aku mele kursus. Bang, ketemu ya lonto kan ya, epe wah, anda. Mau bagian anda, si beliangku sekenek-sekenek. Amaq wah ngeremon, ih, di, bingung otakku, Amaq ngeremon-ngeremon ino. Kepiran ku teleng kamu? Jemaq wah, Amaq deh, ku lengkapin persyaratanku dulu nengke. Au ke. Fotokopi ijazahku, Bapak. Aku pepen. Biji lengang bite sambel lapar ite ini. Eh, ilallah. Bisa lengkarang lonto mangkun meong. Eh, ku lalu mondiq terus diriqku julu. Nah, sang bagus toq nah. Ndeq naon lapangan kapal kini. Hah? Stop dulu. Kita cek dulu suhunya, Pak. Bu, misi ya. Be. Nah, 34. Ini. 35. Tangannya, Pak. Ini, Bu. Ya. Kasih dia masker, Pak. Mungkin kita ini salah jalan ini. Benar, Pak. Saya nama salah, Pak. Maksud saya, ini, salah jalan maksud saya. Bukan, Pak. Bapak yang salah ngomong tadi. Ya. Ini, Pak, benar, Pak, nama saya ini, Pak. Maaf, Pak. Ya. Maskernya, Pak. Oh, iya, yang benar, Pak. Ya, silakan turun, isi buku tamu dulu. Oh, gitu, iya. Pak, ya. Keperluannya apa? Gitu, Pak. Mula lueq rekor aken keh, pokoknya teh selamet keh. Nah, silakan, Pak, isi buku tamu dulu, Pak. Silahkan diisi dulu buku tamu. Angkat mene anang bi, apa gan ini? Angkat mene. Mulai dari namanya, alamat, hari, tanggal, nomor HP, keperluannya apa, tulis dan tanda tangannya. Silahkan diisi, Pak, ya. Turun bi sekolah kan bi malah nulang aku sih nulis-nulis no. Nah, wah kini, Bapak. Wah. Oh, ngeno jaq nah. Tet, tama. Woi, stop dulu, Pak. Stop, stop. Parkirannya salah, Pak. Parkirnya lewat sini, Pak. Salah, salah lagi. Ini lewat, Pak. Parkirannya, Pak. Bukan di situ, Pak. Nah, salah, Pak. Arep hujan dengan bawa di. Engke teh poyonde doang. Ih. Sang lueq, sang beleq-baleq ini, bepire te kamarne? Beluiq suami. Sang wah tamanan dah ino. Oh, ndi bagus nama ndi, mewah sekali, ya Allah. Terus sembian nang tini ke? Menu kan, menu teh. Suwende lah singan perinte ngoceh doang. Noh, semel kite tama. Semel, Maq. Tebesalam, so. Noh. Noraq dengan bebutang leq dalem senggang gas nepu setino. Patung inu me. Allahu Akbar. Penande dengan ke? Ao. Teh, umeq teh. Dengan senggang gas ni ndang tekin nu. Patung dalem nu, inu, patung. Ao, patung nu. Oh. Ao, ko. Be, ndeq dulaq, bikin buka sandal dah. Gemiun dengan laun. Ndeq ulaq, temangkus putuq tini. Muka temangkus putuq meneh. Ih. Ngile-ngileang doang side nih. Ah, dipake. No, pegeh de wah bodeq side lengan ngune. Nih. Kolot side nih. Tiang daftarang anak tiang nih. Oh, ingin mendaftar. Silahkan kalau begitu Bapak bisa langsung ke kios 3 in 1. Ada di sebelah kanan. Simbar ngenong ke. Ini gede ya, Mak. Oh, ih. Pas simpat lawang nah. Tah nang keto berontok. Ah, kamu jalan tamu. Assalamualaikum. Saya mau daftar, Mbak. Di mana? Di sini bisa. Silakan duduk. Bawa berkas, Bu. Iya, ini persyaratannya sudah saya lengkapi. Ulaq yang uang daftaran ke engke. Ndeq ulaq, Maq, kan gratis. Oh, gratis. Brosurne kumbang side bace yo. Ndeq diinget ke. Kok di lengan sini SD nu ketemangku muten nih. Ndeq ne bubik SD, Maq, harus tamatan SMA tele tene, Maq. Udah, Mbak, udah lengkap semuanya. Ya, untuk selanjutnya daftar di Disnaker di sebelah ya. Ya. Itu aja, Mbak. Itu lama ngantu ini. Iya, so. Teh, Mbak, teh. Terima kasih, Mbak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ndeq ulaq, ndeq tulak tetep puang. Ini kan persyaratan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapa? Aku mau jalan kamu. Side wah. Buka leka ini pakai apa? Assalamualaikum, Bapak Dinas. Oh, ini ketahuan ini. Setelah mengikuti interview dan tes, aku dinyatakan lulus untuk mengikuti pelatihan di BLK Lombok Timur. Aku pun mulai dipanggil dan masuk asrama. Di BLK Lotim, kami diberikan makan minum gratis dan seragam pelatihan dilengkapi modul pembelajaran. Aku tertidur pulas di kamar asrama yang begitu bagus, nyaman dan bersih. Tiba-tiba, pada pukul 5 pagi, pembina TNI membangunkan kami dengan membunyikan sirine yang begitu kencang, sampai aku terbangun untuk siap senam dan masuk kelas mengikuti pelatihan. Ya, seluruh siswa-siswi segera berkumpul di depan asrama Gedung L untuk melaksanakan kegiatan apel pagi. Setelah sarapan, aku dan teman-temanku bergegas menuju workshop main kitchen untuk mendapatkan materi pelatihan memasak hari ini. Memiliki kehidupan yang sukses merupakan tujuan mayoritas orang. Hampir semua orang ingin hidupnya sukses. Namun, untuk mencapainya tidaklah mudah. Perlu semangat juang, sifat pantang menyerah, serta konsistensi. Sukses sejatinya tidak bisa didapatkan dengan cara instan. Ada hal yang harus diperjuangkan dan dikorbankan untuk mencapai kesuksesan. Lalu alam menu. Kan dia wajar dengan menu. Mbet dia. Alhamdulillah, Maq lulus berkompeten. Alhamdulillah, syukur. Sekarang temen modal kan aku. Teh tulet teh. Aku berhasil lulus mengikuti pelatihan di BLK Lotim. Setelah lulus, selama kurang lebih 3 bulan, aku bisa mandiri dan memiliki kafe kecil-kecilan. Aoq, Amaq, alhamdulillah. Bahagie idapku siq bau umrohang side, Amaq. Terima kasih, BLK. Alhamdulillah, sudah bisa merubah hidupku menjadi mandiri.